Ini tang pres pemotongnya yang pakai tenaga baterai. Ini bisa muter di bagian kepala, bisa muter 360 derajat. Tinggal sesuai kebutuhan. Dalam satu paket pembelian terdapat 1 unit baterai, 1 charger, dan handle. Handle ini nanti bisa dipasang di bagian atas ini atau di sini. Tinggal di skrup atau dibaut, diputar seperti ini. Begini untuk pengerjaan seperti ini. Ketika tekanan sudah maksimum, maka dia akan kembali otomatis. Seperti itu, kembali otomatis. Apabila pekerjaannya dalam mau mengembalikan ke posisi semula, tinggal pencet ini. Di sini ada tombol, dipencet maka pisau akan kembali netral. Dah begitu. Oke, ini untuk pemotong kabel tipe ECT55 merek Bete. Dan di sebelahnya ini untuk tipe 60 UNV. Ini tipe 60 UNV. Dice-nya mulai dari berapa? 50 mm sampai 300 mm. Seperti ini. Sama, ini bagian headnya bisa diputar 360 derajat. Dan ketika tekanan maksimum, dia akan kembali otomatis. Seperti itu. Kalau ingin dikembalikan secara manual, di sini terdapat tombol, tinggal dipencet. Udah seperti itu. Dalam satu paket pembelian terdapat 1 alat, 1 baterai, 1 charger, dice 50 sampai 300. Terus di sini ada pisau pemotong. Pisau pemotong ini cuma 40 mm. Cara mengganti pisaunya, nanti saya buka dulu. Ya, untuk cara mengganti dice, cara menggantinya, bagian ini bawah di ke atasin. Ini ditarik ke atas, nah, terus terbuka. Dan mengganti dice-nya cukup, di sini ada tombol, pencet tombolnya, geser dice-nya. Seperti itu. Ini juga sama, pencet tombolnya, geser. Dan kalau mau memasangnya, pasin di lubang yang tersedia. Udah dipaskan, pencet tombol ini, nah maka dia akan pada tempatnya. Oke, kita tes untuk memakai pisaunya.
susah ya digunting. Maklum ini masih baru, jadi baru datang barangnya. Ini kebetulan pesanan dari PLN Solo, inden 1 bulan karena barang stok kami sedang habis. Ini pisau yang 40 mm nya, bawaan dari 60 UNV ini. Cara memasang pisaunya. Nah, ini tadi sebagai rumah untuk dice. Kalau kita mau pakai pisau ini, untuk rumah dice-nya harus dilepas dahulu. Ini ada tombol. Tombol ini dipencet, ini tarik ke rumah dice-nya. Seperti itu. Kita pasang, dipaskan begini, masuk, ini dipencet, klik, udah. Di sini juga sama. Kalau mau lepas rumah dice-nya, pencet tombol ini, pencet, terlepas sendiri. Terus ini pisaunya, pencet, sudah. Nah seperti ini, tinggal dipasang, jadi tinggal dioperasikan. Nah seperti itu. Nanti kalau ada yang masih ada yang perlu ditanyain, tinggal hubungin WhatsApp yang tertera di bawah video kontaknya, atau di kontak di powerniaga.com. Ini untuk cara mengembalikan ke rumah dice yang tadi, seperti tadi ya. Ini di tombol ini dipencet, terus pisau warnanya ditarik seperti ini, pencet, tarik, seperti itu. Sama seperti ini, pencet, tarik, terus kembalikan rumah dice-nya. Ini pencet, udah. Pastikan ini sudah terpasang dengan benar, takutnya jatuh. Dan ini masukkan ke sini, ini pencet sambil ditekan, rumah dice-nya sambil ditekan untuk masuk ke dalamnya. Nah setelah itu kita taruh dice-nya kembali, masukkan, pencet tombol ini, salah, sebelah sini, masukkan dice-nya, pencet tombol ini. Nah udah pas, sampai dipastikan ini tidak bakal jatuh. Des 70. Sini juga sama, ini dipaskan di rumahnya.
pencet tombol ini sambil ditekan dikit. Udah kencang, pasang. Oke, kemudian tinggal dioperasikan. Akan kembali otomatis ketika tekanan sudah maksimum. Untuk bagian rumah dice ini bentuknya sama, jadi tidak ada kemungkinan untuk tertukar. Ini sama, jadi ini bisa di sini, di sini. Ini atau dibalik pun tetap sama karena ini sudah sama bentuknya. Udah oke. Gimana Pak, jelas? Udah. Oh iya. Tambahan. Cara ngecas. Ntar aja. Itu belum beli. Karena ini kan belum beli colokan tambahan. Hah? 185. Oh, 185. Benar. 240, 240. Itu kurang masuk.
masalah. Oh, kira hilang. Takut tuh hilang. Iya. Foto dulu, Pak. Gimana? Kasihan. Sini. Itu ayam itu.